Umbrohu puhas põld pole mitte ainult silmale ilus vaadata, vaid siit saab põllumees ka suurema saagi kui umbrohtunud põllult. Maaviljeluse aluseks on sobiv põllukülvikord. Õigesti planeeritud külvikorras valitakse ja paigutatakse kultuurid liikide kaupa viljavaheldusse nii, et need ühel külvikorra väljal või põllul üksteisele järgnedes või üksteise arengut soodustaksid. Sobiva viljavahelduse korral on võimalik umbrohte tõrjuda. Selles mahe- ja tavaviljeluse katsekülvikorras kasvatatakse suvinisule eelnevalt kahel aastal punase ristiku rohked põldeine. Tihe põldein ei lase nõrgema kasvuga umbrohuliikidel areneda. Kui põldeina kasvuperioodil mitu korda niita või söödaks koristada, võimaldab see põldeinas olevaid umbrohte täiendavalt hävitada ja survestada. Ja nagu näete, põldeinale järgnevas suvinisus on suhteliselt vähe umbrohte, nii tava kui maheviljelusel. Põld on suhteliselt puhas. Siiski ei piisa umbrohtude allasurumiseks ainult külvikorrast. Tavaviljelusel saab umbrohte edukalt tõrjuda herbitsiididega. Maheviljeluses aga herbitsiide kasutada ei saa. Kui teravilju kasvatada mitu aastat ühel ja samal väljal ja mulla harimises kasutatakse sügisel vaid kündi või pinmist, ehk minimeeritud mulla harimist, hakkab maheviljelusel umbrohtuvus kiiresti suurenema. Nagu näete, juba suvinisule järgnev segavili ja segaviljale järgnev suvioder alla külviga on maheviljelusel tugevasti umbrohtunud nii künni kui pinmise mullaarimise variandis. Suurel olgal on siin oraseina, põld piimohakat ja isegi põldohakat. Need on meie põldude kõige tülikamad vegetatiivselt levivad umbrohud. Selline tugev umbrohtuvus vähendab juba märgatavalt teravilja saaki. Orasein levib mullas olevate risoomide ehk maaluste varte abil. Risoomipungadest kasvavad maapinnal uued oraseina taimed. Seetõttu on suur osa oraseina maapealsetest vartest tegelikult ühe oraseina taime osad. Ohakad paljunevad aga kiiresti mullasiseste roomjuurte abil. Roomjuurtel paiknevatest pungadest arenevad mullapinnale uued ohakavarred. Lisaks leiame nendest variantidest ka arvukalt lühiajalise seemnetega paljunevaid umbrohte. Ja püüangi korjata siit ühe kimbu sellest variantist ja vaadata, millised lühiajalised umbrohuliigid meil siin esinevad. Nii, tuli selline kimp ja mida me siit leiame? Tüüpiline umbrohi on siis vanemalts, harilik punand, et mis on sellise punase õiega, praegu on ta juba valminud, aga lehed on ilusti näha. Mailane. Nii. Siis me leiame siit usurohtu, virn ehk harilik madar, tüüpiline umbrohi, mis haagib ennast taimede külge. Ja praegu nagu rohkem ei tulnudki, lisaks peaksin mõned umbrohud veel olema. No, konnatatart leidsin siit veel. Nii et siin on juba tegelikult tegemist 5-6 liigiga, mis ma selle esimese tõmbega siit välja tõmbasin. Nii et päris palju on neid umbrohuliike siin sees ja kui siit natuke neid vaadata, näeme, et põhja peal on neid päris palju. Ja kui neid väga palju on, siis nad hakkavad ka saaki vähendama. Ei ole neid siin vähem. Tegelikult saab umbrohtuvust nii teraviljade kui ka teiste üheaastaste terakultuuride kasvatamisel tõhuselt alla suruda, kui teha sügisel peale koristust põllul tüükoorimist koos künniga. Selles külvikorras kooritakse suvinisu ja segavilja põldu. Suviodra põldu siin külvikorras põldeina alla külvitatu koorida ei saa. Koorimist tehakse rullrandaali või kergadraga võimalikult kohe peale põhikultuuri koristamist,
8-10 sentimeetri sügavuselt. Kohese koorimisega ei lasta vegetatiivselt levivatel umbrohtudel koguda varuaineid mullasisestesse organitesse. Peale koorimist, kui muld on veel soe ja niiske, moodustavad vegetatiivorganitel olevatest pungadest uued umbrohulehed, mis sunnib taime kulutama juba kogutud varuaineid. Kui põllul domineerib põldohakas, peab esimese koorimisega siiski ootama. Nimelt on põldohakal peale kombainiga koristamist alles vaid ilma lehtedeta tüüked. Seetõttu tuleks oodata, kuni uued lehed ohakatele nädala paari jooksul välja arenevad ja alles siis koorida. Sel juhul saame ohakal takistada varuainete kogumist talveperioodiks. Kui põllul domineerib põld piimohakas, on tõhusam koorida anijalkultivaatoriga, mille küljes on äke. Kus juures sobivaim harimissügavus oleks siis mitte 8-10 sentimeetrit, vaid 5-6 sentimeetrit. Nimelt tungib põld piimohaka juur mulda kald suunas ja on juurekaelast saadik tihedalt narmas juurtega kaetud. Kui põld piimohaka juur sügavalt läbi lõigata, siis tema maapealsed osad ei hukku, sest narmas juurestik suudab sel juhul tükeldatud taime, vee ja toitainetega varustada. Madala läbilõikamise korral suudab aga anijalkultivaatorile külge haagitud äke umbrohu leherosetid mullast välja rebida, kus nad siis mullapinnal kuivavad ja hukkuvad niimoodi kergemini. Kui umbrohud teist korda tärkavad, tulebki künda sügavamalt, vähemalt 20 sentimeetri sügavuselt või isegi veel sügavamalt. Siis ei jõua sügavale küntud vegetatiivumbrohud järgmisel aastal tärgata. Selliselt kurnama vegetatiivselt levivad umbrohud välja ja järgmisel aastal peaks neid põllul juba suhteliselt vähem olema. Erineva sügisese mullaarimise variante on katses koos uuritud juba katse algusest 2004. aastast alates. Sellel joonisel on esitatud katseperioodi umbrohtumuse ja terashaakide tulemused. Näeme, et perioodi jooksul on tüükoorimisel koos künniga vegetatiivselt levivate umbrohtude maapealne mass olnud maheviljalusel väike ja kõigil teravilja väljadel. Nii suvinisus, segaviljas kui ka suviodras allakülviga. Kui aga oleme põldu ainult künnud või pinmiselt harinud, on vegetatiivselt levivate umbrohtude maapealne mass suur. Samas on suvinisu, segavilja ja suviodra terasaak tänu väiksemale umbrohtumusele ja intensiivsemale mulla harimisele tüükoorimise ja künni variandis suurem kui pinmise mulla harimise ja künni variantides. Muidugi huvitab põllumeest, kas tüükoorimise ja künni kooskasutamine ka majanduslikult ära tasub. Nimelt on ja masintöökulud sel juhul suuremad kui ainult künnmisel või pinmisel harimisel tänu lisanduvale tüükoorimisele. Arvestused näitavad aga selgelt, et tüükoorimisel koos künniga on tänu suuremale saagile nii suvinisu, segavilja kui ka suviodra kattetulu maheviljalusel suurem kui ainult künnmisel või pinmisel mulla harimisel ja seda ka suhteliselt madalate teravilja kokkuostu hindade juures. Ma näitasin teile vaid ühte osa mullaharimisvõtetest, mille abil koos sobiva külvikorraga on võimalik tõhusalt umbrohte maheviljaluse teraviljapõldudel tõrjuda. Loomulikult peab iga ettevõtja vastavalt oma tootmise eripärale ja kultuuridele nii külvikorda kui ka neid mullaharimisvõtteid sobivalt kohandama. Ma soovingi teile edukat umbrohutõrjet ja suuremaid saake!